Тымбыл стъолы ӕмбырды Ӕрыдоны районы дзырдтой хуыздӕр муниципалон практикӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсыл. Ныхас цӕуы нациты хсӕн сабырдзинад ӕмӕ хӕлардзинад байтауыны мадзӕлтты номинацийыл. Ӕмбырд расидт национ ахастдзинӕдты фӕдыл министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Цуциты Аслан. Йӕ фӕлгӕты ныхас кодтой конкурсы ӕууӕлтыл ӕмӕ презентацитыл. Арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй – регионалон ӕмӕ федералон. Мадзалы сӕйраг хӕс – хуыздӕр муниципалон практикӕ рабӕрӕг кӕнын. Конкурсы ис цалдӕр номинацийы. Бацархайыны фадат дзы ис куыд хъӕутӕн, афтӕ горӕттӕн дӕр. Хъӕутӕ ӕмӕ нӕ горӕтты, нӕ муниципалон скӕндты минӕвӕрттӕ ӕмӕ уыдонимӕ аныхас кодтам мӕнӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурсы «Лучшая муниципальная практика», зӕгъгӕ, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы сӕхи, цы заявкӕтӕ дзы хъӕудзӕни, цы гӕххӕттӕ цы ӕрвитын дзы хъӕудзӕн ӕмӕ уый фӕдыл аныхас кодтам лӕмбынӕг, бӕлвырд, куыд ӕмбӕлди, афтӕ ӕмӕ цы фарстатӕ уыдис абон Ӕрыдоны уазджытӕн, уыцы фарстатӕн мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп радтам алкӕмӕн дӕр.